Kunci okok kalua mah ni. Malah kato okok weh. Pitih ndak ado. Okok ndak ado. Payah bana di kampuang urang kadang. Kok ka mantau awak panggilan kajo urang tau ndak lah ado tu. Ah, tu nampak urang maokok ah. Kalau kami minta okok lo, kami macam mati aku. Ni, oi, andokan okok ni, andokan, andokan lah saku, andokan. Kok sakalo minta kan. Namuan tu aku. Eh, Bajo. Dah. Jo. Ya. Ah, rokok, Jo. Oh, kok. Nah, tu, kok abih. Tadi empat nan jo mokok tadi, Pak. Mahal lo itu, ah. So, ah, tadi urang mambaka tadi tu. Aduh. Rokok jo, ya. Aduh. Padahal mokok ni kan. Kana lai deh, ketika masuak ni. Ha, macam kambia mah, nak. Ha, tapi ado. Ado lo. Tapi den pitih, den be mokok tu ke, ndak nagiah lo kok doh. Dek kambia model ko palak urang nak do kambia ciek lah ko doh. Ndak mungkin. Aden tahu. Kok aden nak mokok. Oh, kambia dah. Jantuang pisang adonyo. Ado jantuang pisang ni kambiangnyo. Ha. Kambiang nan dah. Ado buah ko. Ha, dapek kambia. Ha, titios. Oi, ngalau. Kau jo. Eh, ko gambia, si gambia tu dia kok, kok dah. Pado inyo mancari kambia, acak diagiah pitih nak. Ko pitih untuak bali rokok jo, ah. Jadi kambia dah nak. Pitih ko? Yo. Tok, Bak. Yo. Iyo bana jo ko. Jadi kambia dah nak. Kasih jo. Yo, jo. Awak ni kambia dah dak, eh, awak labiah pitih. Tingga mangangkuik nah. Tingga kambia ko? Yo. Ayo, ayo, ayo. Yo. Adi jo. Yo. Makasih. Yo. Main ado subuah lah. Rokok kata. Iya. Hai. Hai, Jo. Aden dapek rokok. Kok lo, wah. Entah. Entah.